Duşmanıñ cellâdin olsun! Mayıs on sekizde halqımnıñ qarğışı başına qaraquş quzğunday qonsın, degen bizim milletimiz. Sayğılı teleseyirciler, bugün programmamıznıñ formatı biraz deñişe ve bizim studiyamızda Milliy areketniñ faal iştirakçisi Zevri ağa şimdi buluna. O, bizlernen 18 mayıs ve aslında Milliy areket aqqında söz yürsetecek. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Zevri ağa. Aleyküm selâm. Saba şerif, hayır olsun. Zevri ağa, tarif etiñiz bizge, mına, 18 mayıs künü asılında siz içün ne ifade ete bugün de bugün? Bu 18 mayıs, ebet, matem künü. Menim içün bizim halqımıza qaranıq tüşken, qaranıq kelgen künlerdir. Lâkin bunıñ tübünden biz insan olaraq, millet olaraq ille çıqmaq kerekmiz. Bu Allanıñ taqdiri. Bunıñ içün burada sönmege olmaz. İnsannıñ yüregi er zaman açıq, temiz olmaq kerek. Göñlümiz açıq olmaq kerek. Kökregimiz tepede olmaq kerek. Bu olğan vaqialar, bu olğan facialar bizim başımıza öz başına kelmedi. Bu da Allahtan kelgen, Allanıñ taqdiri. Lâkin bunıñ tübünden çıqmaya Allah Teala bize yol kösterdi. Bu yolu biz epimiz bilmek kerekmiz. Birincide, zulüm degen şey, ebet, insana kelişmegen şey, zarar şey. Amma oña qarşı küreşmek kerek, qarşılıq köstermek kerek. Çaresi olğan elinnen, elinnen çaresi olmağan tilinnen, tilinnen çaresi olmağan göñülinen, içeriden. Lâkin bir vaqıt ümütini üzmemek kerek. Er zaman yürek tepede olmaq kerek, temiz olmaq kerek. Biz ümüt arzımızı üzsek, bizim ruhumız tüşsek, demek, bu, bu Allah Taalâ bize vergen qıyıncılıqlar, musabetler bize ağırlıq oldı. Lâkin öyle şey olmay. Allah Taalâ kimseniñ üstüne yüklemey kötermeycek yüküni. Bize, bizim halqımıza bile yük kelgen. Biz bu yükü köterecemiz, biz bunıñ tübünden çıqacamız Allanıñ yardımınen, Allah Taalâ körsetken yolnen. Qısmet olsa, inşallah. Zevri ağa, mına bilemiz ki, aynı bu facia er bir qırımtatar qorantasında, qorantasını tiygen ve, şübesiz ki, siziñ de qorantañızda aynı bu, qorantañız bu sürgünlikten keçti. Aslında, bu sürgünlik siziñ ayatıñız ve siziñ faaliyetiñizde nasıl bir rol oynadı? Ebet, biz, men aynı zamanda alğanda, 49 yanvar, 49 senesi yanvar ayda doğdım, ğurbetlikte, qış ayında, qış vaqtında. Men balalıq olğanda, menim aqlıma var, eki yaşımda olğanda neler olıp keçti, qaysı bir Zemlânkalara biz, bizi qoyıp, anda biz yaşadıq. Vot. Ana-babamızın közlerine qorqu bar edi. Quru meñkilerinde değil, er keste. Men bu işleri duyar edim, añlar edim, amma qaydan, ne manadan kelgenini bilip olamay edim. Tekaran ösüp başlağan soñ, men bildim. Ve beş-altı yaşına kelgende de men er şey añlay edim. Bizim halqızı, halqı Sürgünlige yibergenler. Bizim halq Vetanında degil eken, halqımıznıñ Vetanı başqa yer eken. Bizim halqımıznıñ nemesi, svoboda. Serbestligi. Serbestligi kesilgen. O, özüni insancasına başqa millet kibi duymay edi, men onı köre edim. Misal, uruslar, özbekler. O demeseñ, 56 senesinecek komendantskiy rejim bar eken, bar edi o zaman. Halqımızı, ebet, bir beş kapike almay ediler. Komendant istegen şeyini yapa edi. Soñ tekeren ösken soñ men bu şarına başladım. Diñelip başladım adamlarnıñ, başqa balaban adamlarnıñ laflarına. Bildim, küreş başlanğan. Aynı şu künge qadar da küreşimiz devam ete. Bu küreş başlanğan, amma soñ men bildim, o evelden başlanğan, doğrusını aytqanda. Bizim halqımıznıñ, Allağa şükür, birligi, halqımıznıñ temizligi, terbiyeligi, tertipligi bize çoq yardım etti. Lâkin kene de daa ziyade tırışmaq kerek. Men qoşuldım yavaş-yavaş milliy arekete. Başta diniy edim. Mektebe barğan soñ men endi bu şeylerni çoq añladım. Endi doquzıncı, sekizinci, yedinci, sekizinci, doquzıncı klasslarda endi men başladım iştirak etmege. İnstitutqa kirgen soñ daa ziyade. Biz er afta, er cuma aqşamı toplaşa edik, studentler, Taşkentte. Bizleri tutmasınlar dep, işte, er zaman yerlerimizni deñiştire edik, almaştıra edik, başqa-başqa fakültetlerge qıdıra edik özümizge oşağan soylarını. Çoqusı iştirak ete edi, çoqusı student balaları. Ya sizge bu vatan duyğusını, vatanperverlik duyğusını kim aşladı o de, o vaqıtlarda? O zaman anam, babam, men olardan soray edim, olar özleri tarif ete ediler, ayta ediler Qırım nerede olğanını, Qırım nasıl olğanını. Soñ bir talay keçken soñ Qırımdan bir adam kelse, bir alma ya da bir armut çıp ketirse, onı bölüp-bölüp er kese bere ediler. Qırım yemişi dep. Aqlı ediler adamlar. Zevri ağa, mına siz bu milliy arekette iştirak etip başladıñız. Nasıl areketler yaptıñız? Kerçekten de aynı bu milliy areket yardımı ile biz sürgünlikten Vatanımızğa qayttıq, keri qayttıq. Ebet, bizim yardımımız da tiygendir. Lâkin, doğrusını aytqanda, er şey Allahnıñ elinde. Bizden talap etmek kerek. Talap et, qulum, verim degen Allah Teala. Babam çoq ayta edi bu lafı, rahmet olsun canına. Biz küreşmegen olsaq, tırışmağan olsaq, belkim bu künleri körip olamaz edik. Lâkin ileride ahır soñu bizden soñ başqaları kelir, olardan soñ başqaları kelir. Ahır soñu biz yeñecemiz, biz Vetana qaytacamız, biz özümizniñ ükümetimizni quracamız, inşallah. İnşallah, biz de öyle tüşünemiz ve Zevri ağa, mına tarif etiñiz, siz bilemiz ki, mına milliy arekette iştirak ettiñiz ve aynı o vaqıtları da pek zor edi, aynı o vaqıtlar da milliy areket olğanda qırımtatar halqımız serbestligi içün, Vatanına qaytması içün bir çoq qurbanlar bergen edi. Aynı şı, bugün de bugün devir devran deñişti ve aynı duşman, o vaqıtlardaki kibi duşman şimdi bizim Vatanımıznı zapt etti. Sizniñ tüşünceñizge köre, şimdi o vaqıtlarnen qıyaslanğanda, şimdi biz ne yapmalımız, aynı siz nasıl bir yollarnen qaytaydınız, nasıl bir yollarnen küreşe ediñiz ki, biz de bu yollarnı tekrarlayıq da Vatanımıznı azat eteyik? Birinci, ebet, birdemlik, birlik. Bizim halqa Allah Teala bunı yazğan bizim başımıza. Biz buznı ağnamaq kerekmiz. Ağlanıp oturmaya, bir kimseden, birevden yardım beklep oturmaya, qaysı birisi kelip de bizi qorçalap, bizim Vetana qoyacaq da Vetanımıza Vetanımıznı quracaq, bizim elimize verecek degen adamlar bizde pek az. Olsalar da, oları ağnatmaq kerek. Öyle şey olmay. Olmay. Em olmaz. Peyğamberimiz salâhu vesselâm degen, size verilgen şeyi qorçalamaq kereksiz. Size verilgen şeyi qorçalañ. Size verilgen şeyi qorçalañ. Bu pek müim şey. Bunı bilmek kerek. Yaşlara, qartlara, er keze böyle şeyleri yavaş-yavaş ögretmek kerek. Ne urus, ne fransuz, ne özbek, ne tatar, ne ukraints ayrı alğanda bize yardım etip olamaycaq. Lâkin şimdiki zamanda, şimdiki devirde Ukrainanen bizim halq bir. Ukrain halqı bize birinci yardımcı, birinci soyuznik. Tem bölye biz Ukraina ükümetinde. Olarnıñ yardımından, Allanıñ yardımından, özümizniñ dalabımızından biz yeñerik. Balalara, yaşlara ne demek isteyim men? Kerçekten de, çünki yaşlarımız. Bu olur olmaycaq şeylere vaqıt coymañ. Vaqıt degen şey pek paalı şeydir. Balalar ağnap olamay şimdiki, bir talay keçken soñ ağnarlar. Amma tek arancıq biz yardım etsek, ertece ağnarlar. Bize kelişmegen şeyleri vazgeçmek kerek. Biz bir-birimizi yamanlanmaya, yamanlamaya bize olmay, o yasaq olmaq kerek. Ğammazlanmaya olmay, paqıllamaya olmay. Mısqıllama. Mısqıllamaya olmay, o yasaq olmaq kerek. Tamam! Birlik, birdemlik. Mına şimdi Qırımda, bilip turasız epiñiz, adamlar coyula, tintile. Repressiyalar devam ete. Apishanege alalar, repressiya bitmey. Mına şimdi endi bunı musulmanlıq tarafına çevirip başladı bu, bu, bu adlarını aytıp olamayım, insan adını tapıp olamayım da. İşğalciler. Adam dep ola, işğalci pek, pek yımşaq, pek yımşaq. Olar bir öyle bir pezevenk, bir hain bir halq olıp qaldılar. Bilmeyim men, daa kulturnıy söz aytıp olamayım men. Ana, olara zatı közlerimizni saqındırmaya da bize tüşmey. Olar, ayıp da olsa, ayvanlar. Biz orada temelli halqmız. Biz olarnıñ evine kelmedik, malını almadıq. Olar keldi bize. Şimdi bütün dünya, bütün halq, er alemin halqı bizim taraftan olıp başladılar, bizde tarafdar. Onıñ içün bu şimcik artıq qırımtatar milletinen küreşmeyik de, biz islamnen küreşemiz. Çünki islamı olar bütün dünyaya dağıttı, islamın adını qaralap başqa türlü aytıp. Onı da biz çaresini taparıq. Onıñ içün belliler, şimdi bular İGİL, İGİLde neme islamizm qarşı, qarşına çıqtılar. Ana şimdik mında Qırımda da İGİLe oşağan. Onıñ içün mına bu islam tarafından, ana milliy din tarafından olğan adamları çekip alalar. Aselet. No, o müslüman adamlardan men asıl da qorqmayım. Olar temiz, temelli adamlar. Olar bizni bir vaqıt satmaz. Müslüman adamından daa iyi, yahşı adam yoq dünyada. Onı bilip alıñ. Bütün dünyadaki basqıncılar neçün müslümanlara qarşı çıqa? Çünki müslüman doğrulıq seve. Müslüman olğan adam O, öz mehnetinde yaşamaq kerek, başqasınıñ şeyini almamaq kerek, qırsızlamaq kerek, qırsızlamamaq kerek. Amma bular şimdilik nasıl ükümet turdı yer sürdi, tüzerdi, tüzetti yer üstünde qurdı, baqıñ, al yalancılıq, protsent, qırsızlıq i tak dalye, da. To est, adamlara öyle bir hain adamlara yol kösterdiler, çalışmayıp, işlemeyip yaşamaya mülkün. Çünki pek yahşı yaşamaya mülkün. Amma işlegen soyları, olar aşağıda ola eken. İslam dini bu şeyleri yoq ete. Onıñ içün İslama qarşı çıqalar bular. İslam başqalarına düşman degil. Bütün yapqan, köstergen şeyleri, eto kino. Olar bir kesek para masraf eteler, İslamı qaralamaq içün, diskreditatsiya yapmaq içün, kompromitatsiya yapmaq içün. Ne içün? Bir daa aytam size, İslamdan pek qorqalar olar. Onıñ içün men bu müslüman balalarınıñ tarafından men spokoyno, raatım. Amma bir yandan tekaran çalışmaq kerek, ögretmek kerek, bildirmek kerek. Zemaneviy yaşlar. Közlerin, olar qorqmasın. Birlik olsunlar. Bizler olarnen olmaq kerekmiz, olar bizlernen olmaq kerekmiz. Birimiz bir-birimizniñ yardımımıznı er zaman, er saat duymaq kerek olar. Er zaman. Er Allanıñ künü. Keldimi tintmeye birisiniñ evine bir kimse, epimiz toplap varmaq kerekmiz qolum-qomşu oraya. Aldılarmı apishaneye, varmaq kerekmiz. Unda da varmaq kerekmiz. Evine de varmaq kerekmiz. Balalarını qorçalamaq kerekmiz. Bu eñ birinci bizde. Boynumıznıñ borcu. Ebet, ebet. Ekinciden, ekinci degil, o birinci o. Bir daa aytam size, bizim millete iç te kelişmey hainlik, yalan, qırsızlıq. Bizim millete kelişe, kelişe musulman olmaq. 100 faizli musulman olmaq kerek. Ağızından degil, işnen. Özüniñ alvarışından. Musulman adamı men musulmanım, elhamdülilâ men musulmanım dep unnan bitse, işniñ başqa türlü alvarsa özüni, o musulman değil, o musulmanlıqtan çıqa, onıñ musulmanlığı zayıf. Onı bu şeyler bilmek kerek. Mına bu şeyler yaşlara ögretmek kerek. Sen barıp olmaycaq bir roman oqumaq oquycaq yerge al Quran oqu, al sünnet ögren. Allah Teala körsetir yolu. Soñ bu adamlar bir şeyden qorqmay. Allah Teala alacaq olsa canımızı ala o. Demek öyle kerektir. Biz musulmanlar ölümden qorqmayıq. Qaytım bize ölüm yahşı. Lâkin biz ölümi beklemestem olmay bize. Biz saqlamaq kerekmiz canımızı, savlığımızı ahırınaca, naqadar qıyın olsa da. O mana, o bize Allah Teala yazğan. Amma ne içün biz qorqmayıq u yana varmaya? Çünki biz bilemiz, biz burada özümizi musulman kibik alıp vardıq. A musulman öbür dünyaya kelgende tüşe yahşı yere, cennete tüşe. Onıñ içün biz qorqmayıq. U tarafı bize daa yahşı. Mına mende oldı öyle bir vaqialar, men yürek toqtap qaldı nemede samolötta, men kördim öbür dünyayı. O başqa, başqalar soñ vaqıt bir vaqıt tarif eterim. Çoq sağ oluñız, Zevri ağa, ve bilemiz ki, bugün işte qırımtatar halqınıñ matem künü, sürgünlik, sürgünlikke oğrağan künü ve bugün de bugün şimdi işte iş aytqanıñız kibi işbu repressiyalar, işbu aqaretler ve horluqlar sebebinden halqımıznıñ yürekleri biraz kederge daldı, dep aytmaq mümkün. Ve rejissörımız ayta ki, şimdi siznen subetimizni yekünlemekte, yekünlemek mecburiyetindemiz ve soñ olaraq işte bizge ümüt bir qaç sözlerni aytıñız. Bilemiz ki, sürgünlikten keçtik. Bundan evel daa daa bir çoq, bir çoq manialardan keçtik, şimdi Vatandamız. Ve inşallah işte bu duşmannı yeñecekmizmi, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetimizni tikleycekmizmi? El, ebet, ebet. İlla, inşalla. Biz ayağa er zaman turıp turmaq kerekmiz. Turıp, tiklenip oturmaq kerekmiz. Er, er zaman. Biz birlik olmaq kerekmiz. Qorqmamaq kerekmiz. Özümizniñ dalabımıznan, Allanıñ yardımından biz illa Vetanımıza qaytıp öz ükümetimizni quracamız. Lâkin bir teklifim bar, bir ricam bar. Ne qadar biz tırışaq, tırışsaq da, ne qadar yahşı iyilik yapsaq da, ne qadar yahşı adamlı, çoq biñ Mustafa Cemil olsun, Refat Çubar olsun, Ali Veli olsun, milletimiz artmasa, keregi qadar büyümese, Ögrenmese özü, öz özüniñ nemesini, sudba, nedir, Taqdir. Taqdirini eline almasa, biz bir vaqıt yeñememiz. Amma nasıl artacaq bizim millet? Birinci, birinci, birinci teklif, biz, mana sizler, qızçıqlar, er bir qarı, Mana şincik, bu zamanda er bir qısayaqlı, er bir qatın tırışmaq kerek on bala tapmaya. On bala. Soñ biz yeñecemiz. Çoq sağ oluñız. Utanmañız saqın. Ana bu birinci. Oları terbiye etmek kerek. Keregi kibi bilgi, ilim vermek kerek. Eñ büyük yahşı ilim qızlara vermek kerek. Çünki olar asraycaqlar balaları, ögretecek balaları. Ana soñ biz yeñerik, inşallah. Kerçekten de çoq-çoq sağ oluñız, Sevgi ağa, bugün programmamızğa kelip, biz ile subet etkeniñiz içün. Biz ise, sayğılı teleseyirciler, şimdi küçük bir teneffüske keçecekmiz, ondan soñ ise programmamıznı devam etecekmiz. Taqdir merametsiz, şefqatsız kade. İnsannı çoq şeyden ayıra bile. Amma urar eken yürek teninde, er alğan nefeste añla dost ile seni unutmağan Vatan olsun. O yıllarda bek ağır vaziyetke biz tüşken edik, cenk vaqtı, men edim yedi yaşına bala. Bu, bilesiñ, benim başıma bilmem bek balaban şey tüşti. 42 senesi babamı alıp attılar, nemseler. 43 senesi köyümizni yaqtılar. 44 senesi tizemi alıp gitti, anam taşladı da. Özü kitti köyge, bir-eki toprağımız bar edi, Papiy degen yerlerge ağamnen beraber areket etmege. Gece saba daa qaranlıq edi, kelip qapını qaqqanda bizlerni uyandırdılar, qaqıp kirdiler içeri. Başladılar areket etmege, sizge on, on, on beş daqqa vaqıt, kitecesiz. Yıştır, çoq şey almañız, qaytıp kelecesiz dep aldattılar. Anavlen etip bizim ne kiyindirdiler, ne qoyulğan ettiler, qolundan tuttı tizemnen, eki oğlu bar, bir qızınen oğlu bar edi. Rametliler olar episi. Avlen alıp çıqtılar, mindirdiler maşinağa, bir daa maşinadan tüşürtmediler bizleri. Qaçan qaqıt da bizi maşinağa yüklediler. Bir daa tüşürtmediler. Nu, tiyzemler tekaran çıqa, ayttı ki, tiyzem yetiştirip bir-eki bir şeyler alğan edi. Anda baqla olsun, tekaran un alğan ediler, tekaran aqça alğan ediler, ne olsa da qollarını tümeçler, ne şey alıp, üzlerini neme ettiler, köçürdiler. Üzeri köçürmezden evel on yedinci çislada, mayısnıñ 44 senesi, kelip aqşamdan töküldiler, Studabekerler, balaban maşinalar, biz belledik, bular keldiler, keçip kitecekler, cenk kite edi. Biz ümüt etmeyik, şto başımıza böyle müşkül alğa qalacağımıznı. Köçken künü avası bulutlı edi, yağmur silkiley, yağa edi. Ketirdiler bizlerni sürü nemesinde, mına süren, sürende yüklediler. Avlen vagonlarğa tayandırdılar, böyle degil edi, vagonlar yıfaçıq edi, yıfaq. İçine ayvan bar eken. İçine alen yap, siltetilgen eki qatlı yaptılar, prilavkalar şimdi dayın. Ananda adamlar qartı, yaşı, balalı, esli adamlar, bütünümüz adamlar içün neme ettiler, qapattılar qapını, eki dane töpede ana açıq nemeleri bar edi. Biz on beş, 20 kün yolda yürdik. Neler kördik biz o halqlarnıñ. Aytıñız, ne kördiñiz? Men körgenim böylen edi. Bizlerni Qırımdan alıp çıqqanda, Qırımnıñ nemesine çıqqance qapılar qapanıq edi, bizlerni açmadılar qapılarnı. Endi bir podstantsiya keçken soñ bir talay yerde soñ qapı başladı stantsiyalarda nemetmege, açmağa. Ana o vaqıtlerde işte biz kitkende avalar da bozula edi, yağmurlar yağa edi, hıyır-çıyır, ağlamaq, eto, toqtağan yerlerge, toqtağan yerlerge kimniñ alına, vaziyetine köre işte alıp çapa edi, ekiden üç tane taş tapayım endi, tuvatayım, çırpı-mırpı qoyıp. Begendiñiz filmni? A? Filmni begendiñizmi? Qaysı filmni? Mına, çıqmağan. Mına, şimdiki şeygen filmge ebet yaqınlaştıra bu filmni. Körgen şeyimni yaqın, daa beter olurdı. Bundan da beter. Ne oldı? Nu, olğanı degenim, a o bizim ketirip ana o qapılarğa tayandırıp maşinalarnen üytep-üytep vagonlarçe ayvanlarnı sürgen dayın avlen sürip taşladılar. O bek közüm aldında tura. Biz ise programmamıznı devam etemiz, Uyan, halqım, uyan efirde. Ve şunı da hatırlatmaq isteyim ki, sayğılı teleseyirciler, aynı bugün Çonğarda 18 mayıs kününe hatırasına miting ötkerile ve mında teşkilâtçılar Milliy Meclis Qırımdan vatandaşlarımıznı da çağıra, kelip olamaycaqlarnı ise bir sıra protesto aktsiyalarını teklif ete. Vatandaşlar, imkânıñız olsa, buyurıñız, keliñiz, mında beraberlikte sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını añayıq. Bunen de beraber şunı da hatırlatmaq isteyim ki, aynı bugün Geniçesk şeerinde de mitingler keçirilecektir ve biz ise programmamıznı devam etemiz ve kelecek musafirimiz bu Novoalekseyevka qasabasınıñ imamı Üsein ağa. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Üsein ağa, mına bilemiz ki, Allahu Teala insanlarğa keçemeycegi imtianları ve manialarnı bermey. Bugün de bugün, 18 mayıs, 72 yıl evelsi qırımtatar halqımıznı öz vatanından vahşiyce sürgün ettiler. Siziñ qorantañızda sürgünlik nasıl keçti? Bilesiz ki, Allah subhana ve teala Quranda buyura, Sizden de eveli keçken, yani milletlerge sınav berilgen edi, em de bizim de. milletimiz bu şeylerge kenara qalmadı. Çünki Allah Subhanahu va Taalâ sevgen qullarına er zaman sınav bere. Çünki bu da yaşayış da, ya da bu da dünya da sınav dünyasıdır. Onıñ içün epsimiz bilmek kerekmiz, biz musulman olaraq añlamaq ki, bu dünya sınav dünyası. Em de bizim de qorantalarımız, tek bizim qorantamız degil de, yani bizler şimdi yaşağan Novoalekseyevka qasabasında çoq birinci, yani Özbekistandan, Uraldan qaytqan halqlarımız Qırıma yerleşme olmağanı içün mecbur oldılar Novoalekseyevkada qalmağa. Endi bilesiz ki, öyle oldı ki, işte bizim halqımız birinci adımları Qırımda atılğan adımları Novoalekseyevkada olğan edi. Elbette, bizim halqımız Özbekistandan kelgende, Uraldan kelgende çoq ağırlıqlarnen qarşılaştı, çünki bunda da yaşağan halqımız bizim üstümizde, yani satqın dayın bir kleymoy qoyğanlar, em de bizim halqımız, bizim yaşlarımız, ağalarımız tarihçı yani añsaq, çoq ağır vaziyetten keçken edi. Mektepte varğanda ağalarımız aytar edi, er zaman yani Havğa, kötek bizlerni tırışırlar, qıynamaya, zulum eterler. Em de, amma bizim halqımız cusur, cesur bir halqtır. Er zaman küreşte, bütün bizim tarihımızı baqsaq, bütün tarihımız küreşte keçe. Em de bizim halqımız özü doğru olğanını, özü yani satqın degil de, amma qaviy bir halq olğanını bu sınavlarda köstergen edi. Onıñ içün de bizim de qorantamız, anam ve harbabam rametli sağ olğanda ediler, işte, bala olğanda Qırımdan Özbekistanda yani köçürdiler. Em de Qırımdan işğal ettiler. Soñ ne oldı ki, olar öyle bir ağır vaziyette tüştiler Özbekistanda, Pyatiletka degen sovhoz bar edi. Onda yerleşkende öyle bir ağır vaqıtler keçken edi. Em de anam hatırlardı ki, bizde aytırdı, bizler aşamaya şey tapmağancez, yani Mektebe de varğanımız beş-altı kilometr edi. Em de menim anam özü altı dene, yani aş qazan içün operatsiya keçirdi. Ne içün ki? Çünki aşamay şeyleri yoq edi. Em de bazı birinci kere kelgende, yani özbek halqı da bazı merhametli soyları yardımcı olğan ediler, bazı soyları da zulum etken ediler, yani qıynar ediler bizim halqımızı. Em de bizim halqımız çoq qıyınlıqlar keçken edi. Amma bilesiz ki, ne aynamaq, añlamaq kerek? Allah subhanahu ve taalâ boştan-boş qıyınlıqlar ve zorluqlar yollamay. Misal içün, ne içün Alla Taalâ yani sınavlar yollay, em de zorluqlar yollay? Ya da bizler bir hata yapqan edik, em de bizge Alla Taalâ yani zulum ete, yani Bizge yolladı bu qıyınlıqlar içün, yani bizlerni doğrulatmaq içün, ya da bizler Allanıñ sevgili qulları da bizge sınamaq içün yollağan edi. Amma biliñiz ki, er zaman, er milletke bu qıyınlıqlar qaçan başlay kelmeye, qaçan bizim, qaçan insanlar Allahtan uzaqlaşmaya başlaylar. Biz de yahşı biliriq, kommunistler kelgen devirinde, yani olar tırıştılar bizim halqımızı dinden, yani urf-adetlerden uzaqlaştırmaya, yani bu kommunist sistemasına kirsetmeye, em de ateist sıfatında, yani bizlerge öyle bir terbiye bermeye. Em de bekim de biz bilmeyik, amma bekim de bu halqımıza bir taraftan bizler Qırımdan Özbekistan'a bara, onda da musulman halqıdır, bir taraftan bizler de musulman adetlerimizi coymadıq. Em de gelecekte biz ne añlamaq doğru kerekmiz? Bizler Ne qadar Allahqa yaqın olsaq da, ne qadar Allahqa sıcaq baqsaq da, Alla Taalâ bizlerge yaşayışımızı da uydurtır, em de yengil olur, em de bizler, yani izzetimiz köterilir. Amma bizler, yani yerleşken soñra bizde bir problema bar, bizim halqımız birinci vaqıtte Özbekistandan, ya Uraldan, ya başqa bir yerde, Krasnodardan başladı köçmeye Qırımğa, ne oldı ki? Bizim halqımız birinci vaqıt öyle bir mabet edi, yardımcı, er zaman tırışır edi bir-birine yardımcı olmağa. Ötmekni bölüp, yani özü olğan şeylerni bölüp yardımcı oldılar. Amma soñ yerleşken soñra öyle bir hastalıq peyda oldı, insan toq olğan soñra, insan ayaqqa turğan soñra, bay olğan soñra unutuy, hatırlamay keçkenini. Bizler er zaman keçken vaqiyelerni hatırlamaq kerek. Bugün da işte öyle bir ağır matem künüdir da, bizim qartlarımıznı diñleseñ, otursañ, olar neden keçtiler, nasıl qıyınlıqlar kördi, bizler, yani, añmaq içün, añmaq içün, em de bu şeylerden bir örnek almaq içün er zaman hatırlamaq kerekmiz. Yaşlara da ben aytam, bir zaman unutmañız, yani bizim halqımız neden keçti. Çünki budır, belkim de soñki degil qıyınlıqlar. Şimdi biz de yahşı bilemiz Qırımda olğan, yani qıyınlıqlar. Bizim. Alnız mına kene de işğalni, e, 2014 sene, sürgünlikten soñ, elbette, milliy areket devam etti ve Allağa şükür, aynı bu areketler ile bizim vatandaşlarımız öz vatanına, ana toprağına qaytıp başladı ve qayttı, anda yaşamağa, öz yaşamını devam ettirdi. Bugün de bugün işte böyle alğa qaldıq ki, kene de Vatanımıznı kelip aynı şu duşman bastı, aynı şu duşman zapt etti ve bir çoq repressiyalar, aqaretler, horluqlar bizim halqımızğa, vatandaşlarımızğa qarşı şimdi qullanıla. Ve aynı şu vaziyet bizlerni kederge daldıla, daldıra. Yani o vaqıtlarda da insanlar küreşken ediler, bugün de bugün biz ne yapmaq kerekmiz? Bugün bizler ne yapmaq kerekmiz? Baqıñız, Qaçan bizler başlarız bir-birimizden ayırılmağa, Allahtan uzaqlaşamız, em de bir-birimizden ayıramız, yani bir aramızda bir bölüşmeye başlayarıq, Allah, subhana, aman-aman bizim başımıza bir belâ ketire. Ne bilmek, ne añlamaq kerekmiz? Bizler mabet olsaq, bizler bir-birini ürmet etsek, Ve tek milliy arekette bulunğan insanları degil de, bütün bu meseleler bütün milletin mesele qasevetleri. Bizler epsimiz kerekmiz bizim halqımıznı qorçalamaq içün, yani halq olaraq, yani yaşayışta kirsetmek içün epsimiz çalışmaq kerekmiz. Misal içün, din adamları din taraftan çalışmaq kerekler. Ocalar özü tarafından, tarihçiler özü tarafından, biznesmenler özü, er insan taraşmaq kerek özü halqnı ayaqqa kötermek, özü milletni çalışmaq kerek içün. Bizler, Allah elbette, bizler içün çufutlar örnek degiller, amma olarda olğan sistemanı baqsaq, olarda baladan başlap, Em de eñ büyük adamğa başlaycaq, episi çaresi olğanı qadar yardımcı oluy bu milliy areketlerinde. Sen barıp soysañ da o çufutnı, episi bir aytacaq, men iudiy, men çufut. Amma bizim halqımız, yani biliyler, meclis çalışa, yani siyatki bizim halqımız milliy arekette çalışa, bizler öz işimizni becer, öyle olmaz. Er insan, er qırımtatarı özü sayğan insan, Kerek añlamaq ki, er insannıñ qoluna feth kelecegi, er adım atqanımız er insannıñ qolundadır. Bizler, misal içün, şimdi Qırımda 400 biñ qırımtatar halqı bar. Olarnıñ arasında milliy areketinde bulunğan biñ ya on biñ adam olsa, 400 biñ ya 399 biñ bir şey yapmasa, ebette, biz ögge ketamamız. Amma bizler epsimiz Kimin çaresi neden bar? Birisi tilden, birisi qoldan, birisi aqçadan, birisi siyasetten özü milletine yardımcı olmaq kerekmiz, qolumızdan kelgeni qadar. Öyle işte fikir bar. Em de, misal içün, bugün öyle bir ağır kündir, bizim halqımız tikaran şeref insanları olmaq kerek, tikaran namıs, riza olmaq kerek, bu konu ticaret degil de. Keyf degil de, quvanmaq degil de, yani acı künümizni cümlemiznen beraber keçireyik, işte, acısını duyayıq, çünki bu künde bizde iç de quvanacaq şey degil de, ticaret yapacaq şey degil, işimiz degil de, em de bizim bugün hatırlamaq ki, çünki gelecekte yapqan hatalarımızı Yapmamaq içün gene hatırlamaq kerek, em de birleşmek künüdir bugün. Çoq sağ oluñız ve men de şunı da hatırlatmaq isteyim ki, doğru ayttıñız, bugün bu bu künü hatırlamaq künü, bu künü acısını yaşamaq kündir ve vatandaşlar keliñiz, mında kelip olamağan insanlar, semerdeşlerimiz Milliy Meclisniñ teklif etkenini etkeni bir çoq protesto aktsiyalarında iştirak eteyik, misal olaraq saat on ekide Pervasız olmağan episi aydavcılar. yolda turıp klakson seslerini berip ola bile. Bunen de beraber qara bayraqlarnı da asmaq mümkün ve diger-diger protesto aktsiyalarında da keliñiz beraberlikte iştirak eteyik. Ve bunı da aytmaq isteyim ki, Çonğar keçiş noqtası bugün saat ekigece çalışacaq, imkânları olğan insanlar mında kele bileler. Biz ise şimdi programmamıznı devam etecekmiz, lâkin bir qaç teneffüsten soñ. Oralda dağı, Oralda dağı, Yoqtır et yağı. Oralda dağı, Oralda dağı, Yoqtır et yağı. Şu Qırımnıñ taş toprağı, Yüregim et yağı. Şu Qırımnıñ taş toprağı, Yüregim et yağı. Tırnavuçım senegim ay, armanda qaldı. Tırnavuçım senegim ay, armanda qaldı. Baş bermegen ayvanlarım Qırımda qaldı. Baş bermegen ayvanlarım Qırımda qaldı. Yansın da Oral, yansın da Oral, yansın da kül olsun. Yansın da Oral, yansın da Oral, yansın da kül olsun. Bizni de Oralğa sürgün de etken, eki közü kör olsun. Bizni de Oralğa sürgün de etken, eki közü kör olsun. Programmamıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Bugün 18 mayıs, qırımtatarlarnı sürgün etilgeninden 72 yıl toldı. Studiyamıznıñ kelecek musafiri, Novoalekseyevka qasabasında yaşağan milliy areket iştirakçisi Zevri ağa. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Zevri ağa, 18 mayıs kün siz içün ne içün ifade, ne ifade ete bu kün? Bu 18 mayıs künü men sayam, şto menim milletimi. Çıqarğandan başqa, meni ayaq tübüne taşlap, men de o milletniñ bir parça adamı sayılam, tilimni sevem, ürmet etem, dinim bar, elhamdülilâ musulmanmın, onıñ içün dep, bu kelgen 72 yıl sürgünlikni men bek ağır tanıyım. Ne içün degende, millet qaytıp kelip, endi ğayrıdan tüzip bir millet sırasına kirip, er bir milletler daim bizde yaşamağa ümüt etken vaqıtta tıda edik işte. Onıñ içün men bunı ağır bir künümiz dep sayamız. Baba-analarımıznı çıqarıp köterip atıp, yollarda sürgünlik yapıp, mında Sivaşta menim dayım ya qaldı, 40 Birinci senesi cenk vaqtında öldi. Onıñ içün maña ağırlıq etti. Zevri ağa, mına bilemiz ki, siz endi ğurbetlikte dünyağa keldiñiz, lâkin Vatanğa qaytqanda Qırımdan sizni, Qırımğa kelgende sizni andan kene sürgün ettiler. Bu aqta bir qaç söz aytıñız. Men Qırımğa keldim yetmiş yedinci senesi armiyanı bitirgen soñ, askerlikni bitirgen soñ qaytıp keldim mında. Keldim, endi anam hasta edi, anamnıñ raqımından qaytıp keldim. Oğacıq men kim olğanımı bilmedim, doğrusı aytqanda, er kezler dayın. Mında kelgen soñ ne vaqıt yazmadılar, horladılar. Üç yıl, yetmiş yediden sekseninci yılğacız meni administrativnıy nakazaniyalarğa çağırıp, ştraflap, Tölen yapıp horladılar. Sekseninci yılı köpeklernen, militsalarnen kelip, evlerimizni darma-dağın etip, çıqarıp alıp ketip, içindeki şeylerni skladlarğa obalap, sıçanlar, sıçavlar aşap yürdi. Bir mende degil, çoq milletni o vaqıtta halqımıznıñ bek horladılar. Bugün de bugün qaytadan kelip, kene de buğa oğra başlaymız. Ne qabaatı bar bu milletniñ? Nesi bar? Rus milleti degende, men olarnıñ endi bir deresine işanamayım. Nece şeyler olıp ketti. Tap, aytacağım, sürgün etilgen soñ, men Qırımdan çıqqan soñ başladım añlamağa kim olğanımı. Oğacız men bilmedim. Men bir bile edim, elhamdülilâ, musulmanmın dep yüre edim. Er kes dayın. Mında millet ayırıp, bu yavrılar bizim musulmanlığımıznı yoq etmege tırışalar. Aqılıñızda olsa, kim meni baqa, köre, şunçıq biledir, tanığandır. 87-nci senesi Qırmızı meydanlarda taşlar üstüne yatıp, Plakatlarımız bar edi, milletimiz içün can berip küreş ete edik. Bugün de bugün kene parlap halqımıznıñ içinde çıqalar bir-eki dane añlamağan soyları, yarın olarnıñ arqasından kene de halqımıznı sürgün ettirecekler ya da sovsem yoq ettirecekler. Ne yapmaq kerek bunıñ olmaması içün, sizce? Bunı olmamaq içün, menimcesine, halqqa, bütünimizge ayaqqa turmaq kerek. Bir şeyden qorqmayıp, saqınmayıp, bir kere olsa da yahşı turıp, köstertmege bütün dünyağa, biz bugün da bugün milletmiz, Vetanımıznı qaytarsınlar, yerleşeyik, er kes milletler, er millet tayın biz de yaşamağa isteymiz. Tilimizni, mekteplerimizni, universitet, institutlarımıznı açmağa kerek bizge valla. Zevri ağa, mına bilemiz ki, kerçekten de şimdi biz Çonğarda bulunamız ve aynı bu yerde qırımtatar askerleri toplaşa, Qırımnı endi serbest etmek, azat etmek içün ve aynı bu yerde, yani biz Qırım yanındamız, yani Geniçesk rayonı aqta aytam, bu asılında bu territoriya ve siz özüñizge tasavur ete ediñizmi, mına bu sürgünlikten soñ Novoalekseyevkağa yerleşecegiñiz de, devir-devran deñişip, bugün de bugün milliy areket kene de Novoalekseyevkada tiklenecegi, mından areketler başlanacağı? Men onı doğrusı aytqanda ümüt etmedim, elledim men kene de endi yavaş-yavaş milletimizni adam sırasına qoyıp, Vetanımıznı qaytarıp, er bir milletlernen beraber qoşulıp yaşarıq dep ümüt ete edim. A bugün de bugün böyle şey olğan soñ men qaytadan kene ayaqqa turıp, kene milliy meselege qoşulmağa razımın. Çoq sağ oluñız, Zevri ağa. Ve soñ olaraq, işte, böyle şey sizden soramaq isteyim. Bilemiz ki, bizim yaşlarımız, bu qırımtatar yaşları asılında milletimizniñ, bizim Vatanımıznıñ kelecegi. Yani tek olar yardımı ile birinciden siz, soñra siziñ immetiñiz, nasiatlarıñız ile, soñra ise olarnıñ areketleri ile biz öz Vatanımızğa, serbestligimizge qavuşa bilemiz. Bugün de bugün yaşlarımıznığa böyle nasiat mı deyim, böyle sözler mi deyim, ne ayta bilesiñiz ki, bugün yaşlarımızda da bu vatanperverlik duyğusı uyansın? Birinciden, men yaşlarıma bir ricam bar, ana, baba tiliñizni coymañızlar, cemaat. Ana tiliñizni coysañız, bütün şeyni coyarsızlar. E, musulmanlığıñıznı da coyarsızlar. Ana tilini coyıñ, mañ. Evde baba-analarnıñ sözüni diñlep, evde, qayda yollarda olsa da, özüñ tiliñde laf etmege tırışıñ. Bular bizni assimilâtsiya yapmağa tırışalar. Başqa yolları yoq. Kelecekte bularnıñ ümütleri bütün yoq etip, qırımtatar adını yoq etmege tırışalar. Bu ortalıqta, Qırımda musulmanlıq yoq dep tırışa. Büyükten büyük teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ oluñız studiyamızğa kelip Siz de sağ suallerimizge oluñız. cevap bergeniñiz içün. Men ise programmamı yekünlemek endi mecburiyetindem. Qıymetli vatandaşlar, bugün 18 mayıs, qırımtatarlarnıñ matem künü. Biz bu künni iç bir vaqıt unutmaydıq, unutmaycaqmız ve unuttırmaycaqmız. Yer ağladı, kök ağladı, millet ağladı. Üstümizge çökti mahşer kün. Dağlar qara bulutlardan şallar bağladı, bir gecede taliylerge çekildi yekün. Bir gecede saibinden ayrıldı mekân, büllür suvlı çoqraqlarnıñ yumuldı közü. Sağlıqnen qal dep aytmağa olmadı imkân, boğazında qatıp qaldı tatarnıñ sözü. Açıq qaldı sabaları sönmegen evler. Odalarda ceennemniñ yelleri oynay, ortalıqta dolanalar silâlı devler, analarnıñ közyaşına közleri toymay. Kök Allası şaşıp qaldı yer Allasına. Böyle alğa şaşıp qaldı bizni yaratqan çare yoqtır artıq halqnıñ sağ qalmasına, dersin bütün alem bağrı taş olıp qatqan. Vagonlarğa yüklenildi bütün bir millet. Eşelonlar ögge kete ecel tarafqa, yüreklerde qarışıq bir qaranlıq zulmet, parovoznıñ sızğıruvı yürekni yaqa. Qartbaba, ya aytsa bizler qayda ketemiz? Bilmeyim men, balam, biz tek dua etemiz. Ana, ana, anaçığım, bir tilim ötmek. Ah, bu sözni eşitkence, eyidir ölmek. ATR telekanalınıñ yayınlarından ayırılmañız.